Bokajan subdivision ang kangalong accident aphai ki jumji karisi nangbat bomsi chimit mi pin ason si thek banlong. Lason si Bokajan police station ang kang kedam tang ni phai sirkebarni enut thongkebra sirkeb atowarpi tingrijan towar kachikok along truck lapen baleno gari ahiring tang rakpen kachetong busi birta longdun. Birta kelong duna tengke anikang sampor phai trogra chiti mapor malom naujan anathupen ke bang bom ihum baleno car NL07CA 7134 aphan ihum golaghat anathupen ke bang bom jangthu car thanga truck NL07AA 0988 abang ahiring tang rakpen ke patong ajok enut areng hu sonang koklo. Bokajan police atum adim pale dunsi enut ningkan trokep arta bang phan tong sekot pen Bokajan CHC long sekelang ja phan ponlo. Lason taksi Borbothar police station angkang enut thongkebra sirkeb atowarpi Santipura longta kedam tang ni phai sirkeb arni anarlo por phai isia por malom ihu mabai ka phan truck ke patong tekang phirajok adim malong amat enut apran kedam lapen enut areng hu ki so birta repdun long birta kelong pen tong sekot Borbothar police atum adim pali dunsi apran kedam juya bang arpum hum damlo apran kedam juya bang amen lake Akash Modi lapen areng ki so bang amen lake Manu Papu pusi pangthek pon areng keso bang aphan non keso langpon lo lapen apran kedam juya bang aphan ki DMCH along postmortem aphan pon lo pusi birta long don Bokajan penanan terang karabing long noi.